Puntra kualke doño di un kas. E mantenshon ta e parti ku mas bo tin ku tira un wowo riba dje. Mas espasio bo tin, mas uso di sierto material bo tin, bo sa ku bo tin ku dediká hopi atenshon na dje. I di dos kos ku bo tin ku konsiderá semper ta invershon den mueblenan ku ta duna bo un bida largu. Einan ta kaminda ku bia nos ta faya. Nos ta buska esun opshon mas barata. Kua ta sali nos karo? I ora ta trata e kama, esei a bira un regla ku awor ki hopi hende ta siguiendo. Opta pa invertí den un kama ku duna bo garantia i bida largu. Bo tawata sa ku mayoria di nos ta pasa un terser parti di nos bida riba kama? P'e motibu einan mes, nos kama mester tin hopi komodidat pa brinda. Un kama kómodo ta laga bo drumi dushi, cual t'e parti mas importante pa lanta fit e siguiente dia. De facto cama ta un inversion a termino largo. Laga nos hiba bo den Swiss Sense, caminda cu bo lo topa cu e cama di calidad mas halto y unda comodidad semper ta number un riba nan lista. E Box Spring Royal 222 ta un model completamente fura cu e mihor opcion di material. E matras aki ta ekipá ku e latex natural, garantisando bo un konfortabilidat infinito pa bo i bo pareha. E tòp di e matras ta yená ku Talalay Latex òf un opshon di lana di kabai ku ta duna bo kurpa e steun nesesario. Lokual ta remarkabel tambe ta e material ku Swissense ta usa den e proseso di fabrikashon, manera ya kaba menshoná, e lana di kabai, pero tambe e lana di karné, e katuna i e talalei latex. Tur e materialnan aki ta kontribuí na un bon soño, un bon sosiego, durante henter e anochi. E lana di kabai por ehèmpel ta apsorbá humedat i tambe ta seka sumamente lihé. E lana di karné ta perkurá pa un pase di aire. Ora ta friu den e kamber, abo lo haña sufisiente kalor i viseversa, ora ku abo ta sinti e kurpa kalor, e kama lo freska, osea manteniendo e temperatura semper stabil. E katuna tambe tin un funshon múltiple, entre otro, e ta permití pa bo porionan hala rosea henter e anochi, miéntras ku bo kuero ta relahá riba un material ku ta super suave. Kombinando esaki ku nan paña di kama di Swissense ku tambe ta traha di katuna, garantisá e lo sinti manera ku bo ta drumi riba un nubia. Pa esnan ku tin dos kama pegá na otro i ta haña molèster di e parti bashí meimei, Swissense tin e solushon perfekto, pone un love bridge entre dos kamanan separá i e ta tapa e kostura meimei, hasiendo e kama aki uno solo. Paso abo ta pasa 30% di henter bo bida den kama, bo meresé e mihó. Swissense.